Oke, bem, ba dala uluk molok ke atu hato'o hela lia mean ruma ligadu ho servisu estajiáriu sira-nian durante fulan ida iha Marabeno, la haluha ha'u-nia respeitu ba dosente husi Universidade de Dili. I mós ba estrutura órgaun suku. Señór adjuntu husi Eskola EAC Marabeno. I koordenadora Eskola São Miguel karik iha hola fatin nian ne'e, koordenadora Eskola SD Marabeno karik hola fatin nian ne'e, koordenadora Eskola Pasar Hoholau karik hola fatin nian ne'e, i ba mós komisaun organizadora, ba protokolu, i ba mós katekista estasaun Marabeno, i ba juventude sira, ba inan-aman sira hotu, i ha'u-nia hakuak boot i bondia. Bondia. Bem, ohin ita-nia sorumutu dala ikus nian, hamutuk fila fali ho ita-nia estajiáriu sira iha ita-nia suku, hanesan ita-nia apoiu tomak ba sira ba iha prosesu durante hakarak aumenta tan, maibé tanba tempu husi universidade. Entaun, iha ne'ebá, Marabeno, ami hanesan mós suku ida ne'ebé mak hanesan sai mahon ba estudante sira na'in 30 durante Marabeno, i hala'o sira-nia atividade estájiu nian. Sira na'in 30, hanesan señór dosente mak ne'e, ha'u simu sira, liman ida la tohar, ain ida la tohar, feto ida mós la lakon iha Marabeno, i mane ida mós la lakon iha Marabeno. Ne'ebé ohin hanesan ita-nia sorumutu ida-ne'e, atu haklean de'it informasaun balu ne'ebé mak durante fulan ida nia laran akontese iha Marabeno, karik ami-nia atendimentu durante fulan ida nian mak hanesan ne'e, maibé ohin ne'e hanesan loron ikus ba ita. Maibé ita-nia katak loron ikus, maibé sei termina ikus liu ne'e iha dia 2. Maibé ohin hanesan serimónia ida ne'ebé mak ikus iha Marabeno, atu inan-aman sira, atu mós ba juventude sira, ba estrutura órgaun suku, ita-nia prezensa hodi fó apoiu ba sira-nia atividade tomak ne'ebé mak durante hala'o. Bem, señór dosente, hanesan durante fulan ida nia laran atividade tomak ne'ebé mak sira halo klaru tebes, ligadu ho data ne'ebé mak sira foti. Iha primeiru sorumutu ita uluk iha semana kotuk, ami haree kona-ba data populasaun Marabeno ninian, ne'ebé foin lansa iha buat balu ne'ebé iha semana kotuk, maibé iha loron hira nia laran ami hadi'a kompleta. Ne'ebé, señór dosente mak ne'e, ba alin estajiáriu sira, ba estajiária sira, ba dadus ne'ebé sira foti, sira la'ós kalan, sira la'ós tun iha fatin mak foti, maibé durante fulan ida nia laran, sira esforsu an tomak tun foho, sai foho, hakur mota, i hodi hetan dadus ne'ebé mak karik sira sei bá aprezenta iha universidade, i no mós ba iha munisípiu iha dia 2. Ba alin estajiáriu sira, estajiária sira, durante fulan ida nia laran, karik iha prosesu vizita ba iha komunidade sira kada aldeia. Karik iha ne'ebá atitude ruma ladún di'ak ka ho emosaun ruma ladún di'ak ka sira preokupa liu ho sira-nia servisu, karik sira ladún kontente ho ita-boot sira. Maibé hanesan autoridade nafatin motiva katak husi ita-boot sira, ida-ne'e sai hanesan referénsia ba istória ida ba ita-boot sira, iha ita-boot sira-nia prosesu de estudu iha universidade. Maibé lalika lakon konfiansa. Buat ne'ebé difisil, koko esforsu atu kontinua ba oin. Karik monu, koko hamriik, karik satisfás ho sira-nia prezensa tanba loron 30 de'it dala ruma sira halo buat ne'ebé mak furak tebes iha Marae-Been, liuliu ajuda ami iha parte servisu estrutura órgaun suku nian iha parte balu. I depois mós iha servisu fíziku nian hanesan ohin ita inaugura ona, maski simples, ida-ne'e sai hanesan memória i rekordasaun ida ba komunidade tomak suku Marae-Been ne'ebé mak eziste iha aldeia ne'e, liuliu ba iha servisu saúde ninian. Hanesan iha Marae-Been dala barak ami-nia problema ne'e ko'alia kona-ba saúde i ko'alia mós kona-ba sentina. Ami iha sentina, maibé problema ne'ebé ami hasoru mak bee moos. Maibé sentina manuál ne'ebé maka komunidade sira iha, hanesan iha semana kotuk, ami Marae-Been deklara ona alfa iha munisípiu. Katak sira soe fo'er arbiru ligadu ho servisu saúde ninian. Maibé ho memória ne'ebé mak husi hela ba ami mak hanesan sentina simples ne'ebé ohin husi universidade, jadi husi hela iha sede suku, ida-ne'e sai hanesan matadalan ida ba komunidade tomak iha Marae-Been. La mais ou menus ko'alia kona-ba saúde, la di'ak liu ba, maibé halo ne'e simplesmente hanesan iha sede suku. Ne'ebé mak husi parte universidade halo hela sai hanesan ezemplu ida ba iha suku. I ida-ne'e mak hakarak husu fila fali ba inan-aman sira, ba juventude sira, rekordasaun ne'ebé mak husi universidade Dili husik hela ba ita, iha ita-nia suku mak iha osan mean ida, ne'ebé maka ha'u konkorda sira katak la rai hela iha ne'e, maibé rai hela iha sede suku Kraik, karik ita-boot sira bá haree hela iha ne'ebá. Ko'alia, haree ba iha saúde nian tanba ida-ne'e ligadu ho sira-nia departamentu no fakuldade, ne'ebé sira husik hela rekordasaun ida iha ne'ebá. Karik ba futuru, ita hetan apoiu kona-ba iha bee moos, ita mais ou menus halo ne'e sentina simples, ruma ne'ebé mak hanesan daudaun ita-nia oan feto sira, oan mane sira, estajiáriu, estajiária sira ne'ebé mak iha agora daudaun husik hela ba iha ita-nia suku. Tanba ida-ne'e sira halo hanesan matadalan ida ne'ebé mak kapás tebes tanba haree ba iha kbiit-laek sira ne'ebé mak hanesan iha osan hakarak halo ida di'ak nian. Agradese ida ne'ebé mak ida la iha osan, hakarak simplesmente hanesan daudaun ita-nia oan sira halo hela iha ita-nia suku sai hanesan ezemplu ne'e ba ita. Ida-ne'e mak durante fulan ida, estajiáriu sira, estajiária sira ninia servisu tomak, dala ruma iha suku bee la iha, sira bele ho masa ba lalehan iha fatin ne'ebé mak dook, lori fila fali mai hodi halo kompleta sira-nia servisu fíziku ninian ne'ebé mak ohin ita finaliza ona. Hanesan autoridade ami rekomenda nafatin karik ba futuru Marae-Been odamatan nakloke nafatin atu simu ita-boot sira iha tinan 2019, i ba oin, Marae-Been nafatin hakuak ita-boot sira iha ami rua, ba iha Fakuldade Saúde i depois mós fakuldade seluk ruma hakarak nafatin halo estájiu iha ami suku, ami nafatin loke odamatan i hakuak. Tuir tan, hanesan autoridade, ha'u husu deskulpa karik ami-nia fatin ladún di'ak atu korresponde ba alin estajiáriu, estajiária sira-nia hakarak, i ami husu deskulpa tanba kondisaun ne'ebé ami hasoru iha área rurais mak hanesan ne'e duni, ne'ebé atu di'ak mós ita-nian, atu aat mós ita-nian, karik la monu ba ita-boot sira-nia laran, dala ida tan hanesan autoridade, ha'u lori estrutura órgaun suku nia naran tomak i mós komunidade sira, ha'u husu deskulpa. Tuir tan hakarak hato'o de'it ha'u-nia agradese wa'in ba domin, ba laran luak, ba fuan boot, husi Universidade de Dili ninian, ida mós ba señór dosente, señór Ivo karik la hola fatin iha ne'e, liuhusi atividade ida-ne'e sai hanesan kria relasaun ida ne'ebé mak di'ak entre ami nia komunidade, entre estrutura orgánika suku i mós estajiáriu sira i no mós ba iha futuru. Ne'e maka hanesan ohin ami hanesan autoridade rekomenda de'it katak ba futuru ami sei presiza tan, tanba loron 30 de'it sira-nia prezensa iha nia fatin seidauk to'o. Ne'ebé señór dosente karik bá tau iha loloos, ba futuru para bele ami nafatin presiza estajiáriu sira-nia prezensa iha nia fatin hodi halo kompleta buat balu ne'ebé maka ami seidauk kompleta, liuliu ami-nia objetivu atu prezensa fila fali tanba atu fó hanoin fila fali kona-ba liuliu ba iha saúde ninian iha nia suku laran. Tanba ita ko'alia kona-ba muda konsiénsia ema nian ne'e difisil. Ita bele dehan fatuk karik ita ko'alia ba sei la simu hasoru, maibé buat ida hanesan ita ukun ema, ita hasai liafuan ida, maibé liafuan barak sei hasoru. Entaun ko'alia kona-ba saúde entaun difisil. Entaun husu nafatin ita-boot sira-nia prezensa atu mai hanesan fanu fila fali, fó hanoin nafatin, liuliu ba iha servisu saúde ninian. Ida-ne'e maka hanesan parte husi autoridade rekomenda katak ba futuru ami nafatin husu ita-boot sira prezensa iha nia fatin hodi halo atividade ne'ebé mak iha hanesan. I ba hanesan autoridade durante loron 30 nia laran, ami la iha mulak mean ida atu oferese ba ita-boot sira hanesan rekorda husi suku ninian, maibé ami hanesan de'it iha fó apoiu husi alin konjuntu ne'ebé mak fó apoiu de'it ita-boot sira ba iha atividade ne'ebé mak ita sorumutu ba. Ha'u sente ida-ne'e mak husi ha'u atu hakarak hato'o hela ba ita-boot sira, ha'u fiar katak ita-boot sira sei nafatin nia konfiansa, vontade, kontinua ba oin hodi finaliza ita-boot sira-nia estudu iha Universidade de Dili. I no mós ba futuru ita sei hasoru malu fila fali ho tempu no asuntu ne'ebé mak la hanesan. Karik ha'u-nia liafuan ruma la monu ba ita-boot sira-nia laran, hanesan ema mak sala, la sesu sala, ha'u atu husu deskulpa i obrigadu. Tempu fila fali ba iha administrasaun.